Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiyain ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún decór bútore baáre asó, Arkanor bútore baáre asó, ekkebare IDP kemot asó. Mraú Merbung Pautho, Chauthó IDP kemot asó, Zero Line asó, Bangladecór refugee kemot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam gorí, aré The Voice of Rohingya TV torfóttu aññí onorár bái Nur Amine aijja kissú hóbor loi ailam. Hóbor óilde serious hóbor. Serious hóbor ki buli hoilé, ehón Bormar Arkan Army, Bormar Army, Arkan Army adde Bormar Army dunuwar ehón, dunuwar mazé añára ehón fori giyói goi. Kesir mazé fori giyói goi añára. Ehón Bormaye maittú añáráre honó no báfer, Arkan Armye maittú no báfer. Utarálla buli añára futbol boni giyói goi, itarálla yó futbol boni giyói goi. Utaráye zeén mone hoó añáráre marer, añárar maa boinore zulum gorer, itaráye yó zeén mone hoó añáráre marer, añárar maa boinore zulum gorer. Aijja foijjonto Mog loi Borma loiyaré, Arkan Army loi Borma Army loi maramari diyé de uggúa Mogor maiyafua yá ki Bormaye zulum goijjé, yá uggúa Bormar maiyafua Moge zulum goijjé. Aijja foijjonto añárar maa boinore zulum gorer tará. Andaháiyo zulum gorer, dehár mazé yó zulum gorer. Andahá hodún manúic, hodún maiyafuain zulum gorer de Allah bade honikka hoi no fare. Zedún Malaysia zaibar cót añárar maa boin dóra forer, ín beggún, Araur dhéngottú, Tanazai dhéngottú, Arkanottú zedún dóre, ín beggúnoré fáñsai loi 1 bosór foijjonto ínoré dhail faní hábai zulum gorí gorí, zulum gorí gorí, last mazé ínoré mundú akká fáñsai de. Ehón añárar maa boinor izzot beizzot, añára zaiyum hoçé ehón. Borma faileyó marer, Moge faileyó marer, uikká faileyó morir, ikká faileyó morir. Añárattú ekkán rasta asé, añárar thémor dhoré añárattú strong gorá foribó. Thémor dhoré sára murad asé de, íbar uore acá gorí táile noóibo. Ar endilla thémor dhókkol añárattú fottí decé decé, fottí cóore cóore, fottí fara fara endilla thémor dhókkol añárattú secret banai raká foribó. Arkan Army adde Bormar Army añára zodi endilla barbar, barbar, barbar añára zodi attack goillé, añárattú yó holla tuli juab dibar okto aiccé de yián añárattú mani loó foribó. Hámica ICC, ICJ, UN, R2P, Amnesty International, United Nations Human Rights Council, ikká sai táile eçé asé de inú mari félaibo. Fiça háidde añára, moridde añára, zulum goredde añáráre. Etolla añára zetodin lori soriyaré, añára kessú harkat no deháiyum, duniyaire, Mogore, Bormare, etodin foijjonto añára Bormar théngor tola de, Mogor théngor tola endilla zulumor mazé táikkum. Kaba gele miyaner din, February 12 tarikor din, duniyar mazé fuainde kúci gorer, duniyar mazé fuainde mani aiccí gorer, kúci gorer, iskulor mazé gana ókkol gaiyaré, national anthem ókkol gaiyaré, iskulor mazé kaba gele miyani Chambagre dottor mazé Bormar armiye, eçé iskulor mazé fuaindóre, Ale Densangor, Mula Densangor mazé uttú misail mari, uttú asé de mariyaré hodún 40 zon fuain Busidongor mazé gail gorí félaiye. Duniyar gura fuaindór dinor mazé gura fuaindóre aró ítara modot goríbo, gura fuaindór iskulor fuainre saira, cemare saira, aró ekkán decóttu modot goríbo tok, edin íbar mazé dece decór fuaindóre, e Borma military, Borma iskulor fuaindóre maijjé de Busidongor mazé 10-20 zon gail ói giyói. Direct Amerikar ambassador ttu adde, Bortaniyar ambassador ttu hoódde, iín ki mamala? Duniyar gura fuaindór dinor mazé gura fuaindóre hoódde decóttu modot goríbo tok, monot goríbo tok, ador goríbo tok. Hoódde uttú mariyaré hótom. 20 zon fuaindóre Busidongor mazé, eé? Mula Densangor mazé mariyaré 20 zon gail gorí félaiye. Ibá hondilla kaba gele miyani World Children Day mazé maijjé de. Aró Amerika ambassador de Bormar ambassador bicí farecani de aiyé. Hoódde Borma military gorédde yián bála no. Ya Borma military hoódde añára no gorír, Arkan Army gorédde añára bodnam goríbolla. Arkan Army hoódde na, añára no gorír, añára no gorí, no goijjúm, ítara gorédde, hámica gorí aiccé. Haré maintam yá? Yá añárar thémor dhoré strong gorá foredde. Thémor dhor branch ókkol hár zagar mazé kúla foredde. Mogor añára thémoddo branch kúlte, thémoddo banaite, thémoddo bointe, añárattú Mogoreyó dhor no lager, Bormareyó dhor no lager. Kessú añárar bútore lok asé. Ziín niki Arkanor nam hoilé uddúa guccá ói zagói, ziín niki Arkanot zaibo hoilé guccá ói zagói, ziín niki Arkanot zaiyóre cóhid óibo, yían hoilé guccá ói zagói, ziín niki Arkanot no zaibo hoilé kúci ó. Seref Arkanor nam diyére ficóttu adde muúntu. Seref Arkanor Ruáingar nam diyére bidecór mazé Arkanot Ruáingare besi ar. Decót zaito mon nái. Nizor koum, nizor woton, nizor dinoré azad loito mon nái. Nizor woton, nizor koum, nizor dinolla cóhid óito mon nái. Nizor wotonot, nizor koumor fúañti táiballa zaito mon nái. Bidecór nationality loiyére, bidecór mazé nationality loibálla, decóttu manúic ókkol aniyére, nizor aiyesi zindigi goríbolla kucíc gorér. E magura íne añárar thémoddo honódin fosón no goríbo. Ruáingar namor uore, Arkanor namor uore, ziín niki bidecór mazé mai hár, mai háibo, mai háiye, ítara honódin añárar thémoddore fosón no goríbo. Kiyólla thémoddore fosón goríle honódin za foribó de decót. Yían ítara no saá, ítara mage de yían saá de. Etolla Ruáingar bútore zedún magura ókkol asé, ínottú honó koum nái, woton nái, din nái, ín magura, ín Ruáinga yó no, ín añárar thémoddore honódin fosón no goríbo. Íne juddó jihad no goríbo, ínor thémoddor nam hoilé guccá ói zaibói goi. Ínoré hoóidde. ပထမ ဒီ lockdown ကို ကျွန်တော်တို့မှာ ရှိရမယ်။ ဒါမှ နောက်မှ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အဓိက ရန်သူများကို ကျွန်တော်တို့ ရှင်းလို့ရမယ်။ First, you have to eliminate our internal enemies. Then you can eliminate and you will eliminate our external enemies. Foóila añárar bútore, añárar jisimor bútore ziín niki lok asé, ín nela foribó añárattú. Baade ziín niki añálla buliyére hótornak lok ókkol baáre asé, ínoré añára hótom gorí faijjum de. Aijja añárar maa boinor gúm nái decór mazé. Hé? Búla bala maa boin ókkolore, hé? Uikká uikká deháiyaré, miçá dehái, moza dehái. Hé? Nizor goi Malaysiar mazé mori zargoi beggún. E dalal ókkolore tuáñra hótom gorí no faribá de né? Ar Bormar military, ítarar kanun 2008 upode, to tongura cesena နိုင်ငံ သား ပုံမှန်, ín zori añára duk fai. Bormar military óilde añárar sobse boro ducmon. Mogor akre zama ín honó añárar hom ducmon no. Añárare dinuwaye galar, dinuwaye añára Ruáingga buli mani no loi aijja foijjonto. Moge zodi Ruáinggar foti mani loito, Moge zodi añára Ruáingga mani loito, Mogor foti lorai gorí Bormar military añára hótom goittam. Bormar military añára Ruáingga mani loito, añára decólla kessú gorí dehaitam. Mogor añára to Ruáingga mani no lor, no loibo ye ítara. Yá añárare gór duar dibo hoódde, ín tuáñra acá gorí boi no táikto. Honó faraiyó no dibo, honó góró no dibo, honó hótiburo no dibo, honó Ruáingga buli maniyó no loibo añárare. Añára bidece bidece mori zai faijjum, Mogor juddo jihad gorí no faijjum. Seref ekká rasta asé, no dibo de yían, dibo kiyólla hoór, no faiyum de yían, faiyum kiyólla hoór. Hé? Yían no óibo yían, óiyum buli hoiyaré kiyólla acá gorór, time pass gorór, ekkán óibo. Yíanoré kucíc goré yían óibolla. Honnán, añárar wotonor azazi, koumor azazi, e dinor azazi loite añárattú juddo jihad gorá foribó. Murar bútore zendilla asé añárar thémoddo, endilla fottí dece dece thémoddo bana foribó. Fottí gaño gaño thémoddo bana foribó. Fottí kuna kuna thémoddo bana foribó. Malaysia mazé añárar thémoddo uggúa foribó. Saudi Arab añárar thémoddo uggúa foribó. Murar mazé añárar thémoddo uggúa foribó. Bangladecót, Pakistan añárar thémoddo uggúa foribó. Thémoddo on mani maron moron no. Thémoddo on mani aren thémoddo. Zotó añára maa boinoré zulum goríbo, zotó mazé Moge adde Bormar, Mogor army adde Bormar army añára attack goríbo, zotó añára soburor baáre zaiyum boi, zotó mazé añára matár uore mosibot mosibot aibó, doriyar mazé añára mora bácibo, kulor mazé añára mora bácibo, fottí din Bormar military maribo, Arkan military maribo, etó mazé añárar thémoddo zeçé ze kunot asé, e kunottu frontier zaiyaré añárattú juddo jihad cúru gorá foribó. Mani logói báiyain ókkol yían. You have only one way. The way is open. The way is clear. You have to fight for our right and for our justice and for our freedom of the native and freedom of the people and to defend our mother and sister. This is our duty. ရိုဟင်ဂျာတိုင်းမှာ တာဝန်ရှိတယ်။ မိမိမိဘနှစ်ပါးနဲ့ မိမိဆွေမျိုး၊ မိမိရိုဟင်ဂျာမိသားစုကို၊ ရိုဟင်ဂျာ generation ကို ကာကွယ်ဖို့နဲ့ မိမိ၏နယ်မြေဒေသ၏ လွတ်လပ်မှု၊ မိမိဘာသာလွတ်လပ်မှုနဲ့ မိမိ၏ generation လွတ်လပ်မှုအတွက် အစွမ်းကုန်ကြိုးစားပြီး ရှဟီးဖြစ်နိုင်တဲ့အထိ ရှေ့ကိုချီတက်ပြီး ကျွန်တော်မှာ revolution လုပ်ရမယ် အချိန်တစ်ခုရောက်နေပါပြီ။ အဲ့ဒါကို လုံးဝမမေ့ပါနဲ့။ ကျွန်တော်တို့ ရခိုင် army ထက် Arakan Army ထက် မနည်းပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့ Burma Army ကိုလည်း ကြောက်တဲ့လူမဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့ အလ္လာဟ်ရှင်မြတ်ပြောတဲ့အတိုင်း အလ္လာဟ်ရှင်မြတ်ရဲ့လမ်းစဉ်အတိုင်း တမန်တော်မုဟမ္မဒ်ရဲ့လမ်းစဉ်အတိုင်း အလ္လာဟ်ရှင်မြတ်ရဲ့ ဟကုမ်အတိုင်း တမန်တော်မုဟမ္မဒ်ရဲ့ တရူတရိကအတိုင်း ကျွန်တော်တို့မှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့လွတ်လပ်မှု ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံရဲ့လွတ်လပ်မှု ကျွန်တော်တို့လူမျိုးရဲ့လွတ်လပ်မှု ကျွန်တော်တို့ဘာသာတရားရဲ့လွတ်လပ်မှုအတွက် ကျွန်တော်တို့မှာ အစွမ်းကုန်ကြိုးစားပြီး တိုက်ပွဲဝင်ကိုဝင်ရမယ် အချိန်ရောက်နေပါပြီ။ ဒီစကားကို ကျွန်တော်ပြောပြီး နောက်ဆုံးနိဂုံးချုပ်လိုက်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ အစ္စလာမူအလိုင်ကုမ် ဝရဟ်မတုလ္လာဟီ ဝဘရကာတူဟ်။